Gareth Thomas, Grangetown. Clwb Ifon neu Clwb y Dig? Clwb y Dig blynyddoedd nôl, na Clwb Ifon blynyddoedd nôl, Clwb y Dig nawr. Lle gorau i cael paned? Coffi Glen. Beic neu bws? Bws. Ydych chi'n gwybod enw cymydol? Leisio neu'r adar leisio? Scales, so adar leisio. Canolfan Dewi Sant neu'r Argeis? Canolfan Dewi Sant? Lle gorau i cael eiliad o Lynyddoedd? Felly tir y castell pan mae Tafwyl yn yna. Y Senedd neu'r Stadiwm? Stadiwm. Castell Caerdydd neu Castell Coch? Castell Caerdydd. Hoff anifail oddi ar wal anifeiliaid? Rwy'n sy'n edrych fel fath o faif rhyw. Ie, faif. Charlotte Church neu Shirley Bassey? Shirley Bassey. Cas beth am y ddinas? Traffic yn ganol y ddinas. Coff dafar? Y bai neu canol y ddinas? Y bai. Eisteddfod neu Tafwyl? Tafwyl!